Di cuaca gak menentu kayak gini, rentan banget kita kena batuk. Tenggorokan jadi gatal dan mengganggu aktivitas juga. Tapi sekarang aku udah nemuin solusi atasi batuk dan legakan nafas. Madu Gurafit dari Madu Vihara. Mengandung madu hutan murni, jeruk nipis, jahe, daun saga, dan kayu manis yang membantu mengatasi batuk dan permasalahan tenggorokan lainnya. Sudah BPOM dan juga halal. Kamu bisa beli madu ini di link di bawah atau di apotek terdekat dan juga toko herbal terdekat. Jadi ayo buruan beli sekarang juga.